Temaşevanên hêja êvar baş îro em ê dîbeytekê li ser pirseke gelekî cuda ji we re pêşkêş bikin. Em ê çi bikin? Em ê behsa çi bikin? Em ê behsa xwendekarên yekemînên Rojavayê Kurdistanê bikin ku di nava Ewropiyan bi xwe de bûne yekemîn. Niha nifşekî nû, nifşekî mezin ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li Ewropayê dixwînin. Fêrî zimanên wan bûne, fêrî çand û kultura wan bûne û gelek ji wan bekalorya temam kirine, bûne manşet, bûne headlineên medyaya Ewropî. Em ê îro sê xwendekarên xwe yên serkeftî Dilovan Mistefa ku di bekalorya Almanî de 100% anî. Min bala xwe dayê Almana nivîsandine Alman bi xwe ku Almanî zimanê wan ê dayikê ye nikaribûn weke Dilovanê 100% yanî yek zaid yek bînin hesab bikin ji xwe. Yê din Sîzer Celal e ku di bekalorya Swîserî de jî li ser asta herêma Vals yekemîn derketiye. Nesrîn Muhammed jî ku li Norwêcê dimîne ew jî xwendekara yekemîn bû. Ew ê bibin mîvanên min. Dilovan Mustafa ji Almanya ji bajarê Berlînê, Nesrîn Muhammed ji Swîsre yan jî ji Norwêc û Sîzer Celal wê ji Swîsre bi min re bin ka bi xêr hatin berê her tiştî hûn kêfxweş bûm ku we dikim mîvanê xwe îro bultena xwe ya saet 7 pêşkêşî serkeftina we dikim bi rastî. Dilovan kaş te dest pê bikim dixwazim ji we hersiyan destpêkê bibîsim bizanibim ji bo ku kesên li me temaşe dikin ji bo kesên bekalorya dixwînin yan jî derbasî bekalorya bûne çawa dikarin bibin yekemîn. Hez dikim hûn ji min re her yek ji we bi kurtî behsa tecrûbeya xwe bikin çawa we dikaribû yekemîn derkevin. Dilovan ji te dest pê dikim. Merhaba ji we re saet xweş te hêro barama. Berê giya ew dibe marokane yekemîn be tiştê ji her muhimtir ثقة بالنفس لازم تريني وتزانبي انه تكونبي بتشتي تشيكي لانه قلت بخوتش خبرس كتبي انا كون ما كونم هاوتش تو دلت ضعيف بي لازم ديك بفكي تاجي برطارو حورك انتارو تشجيع كن وهوناجي بتواثق بن طبعا بوش لازم تبخويني محاولة وش وش بخويني نا انه تتمدار كده صار تۆلیە بێلێ فەئاژ یعنی محاولە کردی وەش وەشە دەست پێ بکەم ji بداية سۆلێدۆ مارە مەسەلەن ji ستۆتت خۆ پرسکێ ئیزە چ پرسیارێک هابین چ نابین مارە تشنی فام کێم و هاوە یعنی پر ئاو تنایە مارە بخوینێ خۆشتی هۆت کێ هاوەیە. Bavê te jî Doktor Mistefa ye, apê te jî doktor e, tu ji malbateke doktoran tê. Ez ê piştre bipirsim. Tesîra malê li ser te hebû Dilovan? Yanî fêdeya wan, tecrûbeya wan, alîkariya wan hemû bi te re bûne piştek ku tu ji yekemînan derkevî yan ji yekemîn bî ne ji yekemînan? أكيد لأنه يعني مراد چی عائلتك به خونده به زانه به چی يعني إنه مكتب تشتك رنده نه إنه هي تبالي تج مكتب دركبه بالعكس هوا تشتك پر رنده و پر إيجابية بس قاعدة بهم حطت يا كمين بحطت تشتك يعني مهازن چيكي لازم تشتا دواره يعني قلت بخو ناخذ به وبس جدي بفكي تا دواره بتشتك پر زحمت بصراحة. دلوفان چه ساله وهون لألمانيا دمينن؟ Ji salê 2014 bî yani تقریبا 7 سال. 14 Efrînî te 100% ne xelas te got 14 edî xuya bû ku te Efrînî. Efrînî ji çardana dibêjin 14. Nesrîn jî ji Efrînê ye. Nesrîn ne tu ji Efrînê yî? Erê belê belê ez Efrînê me erê. Aha baş ez ê piştre Mihemed jî bû ku ez ji bîr nekim Mihemed jî min pirs kir got ez ji Mihemed tu ji Dêrikê bûyî? Navim Sîzer ji Dêrikê. Sîzer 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 ji Dêrikê bûyî? Erê ji Dêrikê me. Ji ku dere Dêrikê? Em bijine jêre Şer'a Kornîş. Şer'a Kornîş aha baş e. Nesrîn tu çawa bûyî yekemîn؟ والله من وقتی سوریه من ابتدایی خلاص کر من نچی اعدادی یعنی من وقتی که زیاده از نچی مکتبه. اما وقتی هاتم ور و فرصت است مکت من پر قیمت زونی. من يعني من قيمتي وإشي حاسي. وما خواست إيش كي بكم يعني في بوجوري ساعات خوش يعني فيربم ساعات خوش يعني هو بتشتو دايما وحرية حرية البرهاية وكي تشو ما نادي البوجوري خو. وبنفس الوقت جي أتشكي جملات مراتي خورا بكم. إيه والله من نزون أكيد شوف كم لي أما بيركام مرة جو تخنجي خوندن إنك تيشي بكي. ولا من خوند والحمد لله يعني من رنجي هون. Ê bi Xwedê ê silef tikê bike tikê ji xwe tu cik nebînê yanê tikê nebin wela çetine. Hebo pir tiştek muhim e wekî ew ê gotî û tiştî didiyê jî tikê stîşlom kok neke yanê erê silef tê pîs bike bes bes yanê paşê yewaş yewaş tê pîşt de de were yanê em niga sê li vir in em ne ebqerî ne em ne tiştek me zêde ye ji xelkê ne ne weye çi heye di vir de ino em em me îstîslam nekir me tiştek me me em me xwest em pîştin pîşinde de werin yanê. Baş e Nesrîn, tu mesela heta bekalorya tu her demê yekemîn bûyî? Yani li Sûriyê jî, li Rojavayê Kurdistanê Na na min min Sûriyê pir nexwendî. Min safî heftê xelos nekir. Ez gihîştim safî heftê diya me pir tirsûke. Bi Xwedê ê berî silef me mekteb bardo. Yani wextê şerê şerê Sûriyê dest pê kir me berî giyo me mekteb bardo yani. Paşê 4-5 sal em bedî wê em hatin Nerwîcê 2005 tolê wê wê çoxnê em dest mektebê bîn. Wê çoxnê hatim safî dihê Vidarê derbik pir zehmet bî. Yani rast pir zehmet bî. Min çi car yani min nefkirî ez ê Zehmetî çi bûn Nesrîn? Zehmetî li Norwêc. Wele lûxet ne pir zehmet bî em gelê Kurd tim em lûxetê me tim em nikan pêdeng. Her Kurdek sê çar zimanan zane. Erê wele bes çi zehmet bî di vir de di vir de ino min nexwendibî yani mistewê min safî şeşê ye Sûriyê. Hatim vir Mewad giron in meselen meselen fîzya heye, kîmya heye. Tiştî hona pir min min rûbirû dixwend tê bîrê min a wextê silef. Yani min pir xwe rehet kir, min pir zehmet di wî îşî de dî lano mistewê min tune bî. Ê paşê bedî wê îşî yani meşî hemdullah ji Xwedê re yani. Hemdullah ji Xwedê re bravo ji te re. Sîzer tu çima her tevlî hev dikir navbera Sîzer û Muhammed ji ber ku Nesrîn Muhammed û navê te li piştî Nesrîn dihat îcar digot Muhammed Sîzer çend sal in li Swîsreyê ka hinekî ji min re behsa tecrûbeya xwe bike. Em 2016 gihêne Swîsre teqrîben 5 salê me em li kantonê Valê bijne jêre Valê li vê tê du ziman hene ne bes zimanek tenê ye zimanê Frensiyê jî û zimanê Almaniyê jî bi rastî wextê ez ji Swîsre derke ji Sûrî derketim li wê din sefê deha û 11 li wir kiribû bes min bekalorya li wir nestandibû wextê ez gihame vir riya gumvî bû ez ez hermê de zanîngeh bû Digotin ji min re ino riya wehîdî got ez pê bigihimê de divê sanewî bê ez bekalorya Swîsrî bistînim. Bekalorya Swîsrî rastî li vê dê 5 sal in. Gelkî zehmet e. Ne bes meselen cem me Sûrî 3 sal in. Li kantonê me 5 sal in. Min karî ez 4 sala de xilas kim. Rastî zehmet bûn yanî divê yek ewel şî zimanê wa bi elmê li vê dê divî got bi elm zimanê Frensî. Bavê min jî mamosteyê Frensî bû. Ewî gelkî pişta min girt. Erê ewî gelkî pişta min girt heta ez û elîme zimanê Frensî yê ji sala ewil ve. Piştî wê staz û ansatê me yê li vê dê gotin divê ez bi elma zimaneke dî jî zimanê Elmanî û di senewiyê we de rastî divî bi elme çend lûxet ne dî jî lûxetê Îngilîzî û di fetrekî de divî bi elme lûxeteke dî jî navê Latînî bû. Te kantona ku hûn lê dimînin zimanê wê sereke Fransî ye? Nîvî Fransî û nîvî Elmanî. Sîzer. Zehmetî pêşiya te çi bûn? Ji xeynî ziman. Yani beşê din yên dersên din yan jî madeyên din ji xeynî zimanê Fransî. Bi rastî hemû tişt zehmet e. Yani tiştekî Tiştekî sehil nîne, divê mirov bixwênê, divê mirov ser xwe biteebê heta mirov bigihê armanca xwe. Li vê dê sîstemê xwendinê li vir ne weke cem me ye, yanî li vê dê îxtîsasat hene li sanewiyê. Îxtîsasatê meselen finûn heye, îngilîzî heye, riyadiyat heye, ilûm û kîmya heye. Îxtîsasa min girtiye herî zehmet bû. Bi rastî gel gelek stazê ma got ji min re nû belkî ev hanê ji te re yanî gelkî zehmet bê tu nikaribê xilas bikê. Bes min ez pey armanca xwe ketim. Min riyadiyat ixtiyar kir, riyadiyat ulûm û kîmya û ji ber wilo sala her du salê talî gotin ji me re divê em dibêjin ji we re heleqet behs. Le travail de maturité divibûm heleqet behsekî ser madeke ilmî çêkin. Min fîzya ixtiyar kir ser bi erebî jî jê re el kuhromuxnatisiyê min ser wê jî çêkir gelkî baş bû. Ji ber wilo her hemû beşê zanîngehê Swîsre deriya pêşan vebû. Baş e. Bravo ji we re. Yanî binê ji min re behsa tecrûbeya xwe dikin. Her gotineke we ji bo kesên ku niha li me temaşe dikin dikare bibe gavek ji bo ku di xwendina xwe de bi pêş kevin. Zemanê me hîn heye em ê têra xwe biaxivin. Dilovan min min li CV'ya we teqrîben yanî. temaşe kir, gudarî kir. Berî werim stûdyo jî min dît ku tu gelek karên din jî dikî. Li kêleka xwendina xwe meselen tu muzîkê lê didî, te akterî kiriye yan jî aktrîst bûye. Te çawa dikaribû balansê di navbera wan karê xwe yê din û xwendinê de çêbikî? Doğru ya wala pir jî ji me pirs dikin yanî dibên ino te elamê tamê honî bes ino te pir tişin din dikir. Bi saraha yanî ji me re jî çatim yanî yanî kum me hat mudetkê de yanî ki tişt hat bilakis ez me min lugat beelm yanî ziman jî çatin li zimanê Almanî kuk naqulaya. Wek din yanî salê silefa hat me rim ser xwe şixulîm yanî eçîm مدرسه مکتبه عادی یعنی اد المانجی تیدو فوی چغنا پر اپی حاسیم لازمه از زمانه خورم بکم و بعدی من زمانه خورم کر و لازم اپی حاسم تشكزوی عالمیم بعدی ارتقى عالمي مكتب ناچهت من نظام طبعا كوك آه. غير يعني كوك نواك سوريا بس بوشي بعدي من لغات عالمي وقتی میجی چه یعنی اپی حاسیم انه مكتب ارتقنا وقصو چاتنا فمحاولات كرا مواهب خو يعني اكيد بين تمياكم يعني موسيقى لخينا وخصوصا مثلا فرجي المكتبة يجي موسيقى مهمة يعني مثلا نواك سوريا موسيقى نهنا مع دوك مهمة بالعكس برجي بر يعني پر خلق يعني باهتمام دكه بيج من موسيقى لدخست من فيلمك وكيف فيلمك تشيك بيانه من ليست. هاوجي يعني هيش دخلتني على الجار بعلمم هيش لغاتي مرم ببي هيش مثلا وقتي برجي الألماني نبس كتش كتابية پر شفهي هاي مثلا وكي وكي بحث هانا فلازم تبي بحثي دو ترويني ترند دينكي فوقتي مثلا من فيلم دو متشيكر ارتق حافجي ثقتين بنفسي مجي پر رند كر. مثلا دلو زانی تشتک تێبیرم gelek ciwanên weke we gelekî li ser kompûterê dimînin yanî lîstikan dilîzin çat dikin çi zanim yanî zemanê xwe pir bi kompûterê re derbas dikin. Derbaskirina zeman bi kompûterê re çawa ye? Mesela dikarî ji min re ekîd te jî bi lîstikan dilîstiyan li ser kompûterê zemanê te derbas nedibû? Dikarî ji min re zemanê xwe tehdîd bikî mesela teqrîben yanî 100% nebe jî mesela çend saet te didan xwendina xwe çend saet te didan derva gera xwe çawa te yanî te roja xwe çawa tertîb dikir؟ آه لو بري ديو مثلا أيام امتحان طبعا يعني مروري دنش معرض خان يعني لأنه مثلا امتحان في دار دقارة. بس متكي شو كي وقت خود تنظيم كي لأنه قد صالة جيدو سر خود ضغط شيك تكي وكي مربت انهيار به. فهيج مي لازم مثلا نكو جنت امتحانات تنانا تروينه شخور موسيقى لخينه سر كمبيوتر بديسو يعني إذا جنت تشتنا خير نا. فيلمك خاصة كتشتك خاصة بس وقت امتحان وقت جد تكي روينه بخوينه. هذا طبعا يعني لازم وكي شو بين وكي بالانس مع رو ببینه. بيت تشتنا تقريبا يعني ام ببين مشكلاجي انه برجي وقتات دخوينه تبر سر كمبيوتر جي دخوينه. فاني قصدتها انه سر كمبيوتر بدوني خوندنه اللي بخوندنه. الدرفي خوندنه. يعني زماني خوب كمبيوتر در بس بكي نجبو خوندنه. نجبو درسين. والله مرام أحيانا دو ساعات سه ساعات يعني أحيانا مرة پر ساعت مني يعني ابرونا كم. نسرین کاریش مرا بحث تجربه خو بکی. یعنی جی ترتیب کردن دم خو دم خواندن ده نه دم تعطیل ده. اره ترتیبی من بخوده وكم تعرف قلتي سلاف بس خوندن بي. يعني مثلا فيسبوك جامتنا بي من حذف كر. تشتك مش خوندن دور خي مجي ودادش خو سلاف. اما پاشه من زمان بر من ارتو اساسه من چه بی؟ ارتو تشتی دن کت مثلا. یعنی مکنی مثلا در کت و در با مکنی خورا بگری یا مکنی رو که نخوندو مثلا. یعنی من اول شيء جمع تبي مهم اساسي خود شيكم تشتي مثلا من عورات كي جي ديور دخواكي قلتي ما كوك خود ديور دخست. و پوش وکی اوه گوتی یعنی مرا بالانس چه دکه یعنی اوقات مثلا یعنی هیرو من 4 ساعت مثلا في شو كر گرک دو ساعت هم مثلا في بخوینم. تزنی چو و او جي هنا وظائف هنا يعني مكتب ديدنه يعني روبرو تبكي روبرو مثلا خلاص که پر پر تشکی خوشه. يعني كومنو به سر تولیه. مثلا تزانی چما از ویجواد پرسم؟ جبر کو گلک جاران از دبیسم. کسین کو بهتر زمان خو دما خو ددنه خواندنه جا علاقات اجتماعی یعنی جی پیوندی جواکی بدور دکبن بلکی وجی بیستیه بری که هون ببن یکمین. Sêzer ev ev qet tesîrê dike bi rastî tiştekî vî rengî heye yanî meselen tu hemû tiştê xwe bidî xwendinê hevalên te pêwendiyê te li wan li gel wan kêm dibe çûn û hatin kêm dibe pêwendiyên te civakî kêm dibin tu dibî yanî çawa bêjim ne ji bo we lê meselen li Ewropa dibêjin ev kes asosyal e yanî zêde bi civakê re nade û nastîne meselen Sêzer ev Qet bi rastî tiştekî vî rengî heye? Ev rastiyek e? Rastî her emrek tiştek tê de heye bes ev niha em emrê tê de xwendina. Em karin divre yanî bêhtir wextê xwe bi hevalê xwe biqedênin. Bes ev ne mena wê ye ino ji binî mirov nikare wextê xwe bi hevalê xwe biqedênê wextê mirov bixwînê. Dibistanê li Swîsra rastî çekî saetê wa piçkî dirêj in henî heta saet 5 5:30 mirov li dibistanê ye heta mirov digihê mal dibê teqrîben saet 6 6:30 wextê mirov gelek namînê bes rojin hene mirov vale ye rojin hene wextê mirov bêhtir heye mirov karê bigê hevalê xwe dîsa mirov muzîkî bike mirov werzîşê dîsa yanî wextê mirov vale dimênê ne bes xwendine îdî yanî wextin hene divê mirov bêhtir bixwênê weke rojê imtîhana rojê imtîhanê bekalorya imtîhanê bin ji war imtîhanê nisfî ekîd divê mirov wextê xwe bêhtir bidê xwendinê mirov nedê hevala bes wextin tên mirov bêhtir vale ye mirov karê bi hevalê xwe biqedênê mirov karê bi heta bi hevalê xwe Swîsrî re jî hevalê Kurd erê Piranî hevalê te Kurd in yan Swîserî ne Sîzer? Ji her duka jî hene. Mirov xwe ji wa jî nake, mirov xwe ji wa jî nake. Mirov karê her duka jî. Hevalê mirov her du hebin. Di çî jimnastik, fitness weke baş ye te, fîzîka te? Wextê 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 min hebe ez diçim. Belê. Tesîra Niha ez vale ma. Tesîra mesela pir kes dibêjin yanî tesîra fî ku tu riyadiyekî baş bî tesîra wî li xwendinê dike îcabî yanî pozîtîf? Ekîd e pozîtîf e. Ji ber wilo heta Swîsriya jî bêhtir îhtîmamê didine riyada di medarsê xwe de. Heta di bekalorya de jî elemeta riyada heye. Ew bi xwe dibêjin ji mirov re divê mirov sportê bike. Aha. Dilovan mesela Almanî zimanekî zehmet e. Yani ji bo Almanê jî zehmet e. Heta niha Alman bi xwe der dî das ji hev dernaxin ne? Tu baş zanî. Artîklên Almanî artîklên gelekî zehmet in. Çi nêre, çi mê ye, çi camide yani ev bû problemeke gelekî mezin e ji bo Almanan. Rojnameya Berlîn bû ez dibêjim ne? Berlin Post bû tiştekî bar gotibû li ser te nivîsandibû manşet yanî gotibû Dilovan Mistefa elematek anî ku Alman nikarin Alman bi xwe nikarin wê elematê bînin di zimanê Almanî de ji ber ku zimanê Almanî zimanekî zehmet e yanî te çawa dikaribû vî sirrê Almanî vekî yanî vê girêka sirrê zimanê Almanî vekî û yekemîn derkevî. والله ناقولو بي يعني ما كيما رد بين وقتك يعني سال چین و هر هر مهد چین هر کی لغته ما رو تر دبی چون را که ببه لازمه المان تیش که هنا عقلی خب پر نصر خواندنه نه يعني مثلا چون طبعا لغات ها نزانن بس يعني پر نابن کام بخوینن کام خب پیش خینن. حتی ما گوت يعني حتی ده هنا مثلا هنا نافکرم اتصافی مدام اخ لازم هنا بفكرم لازم مثلا اخو پیش خینم لازم اللغات بعلمم. لانه وكيت بلغات وكي كليتك قطار وكليت هابه يعني تكوني قتش بك فحتى اوي بعلمم مبخالكيرو دين يعني مثلا ما افلام الماني مسير ذكر ما كتاب دخون ما پر مطالعه حظ ذكر مثلا كتاب نگو جمع هاي باراک اوباما بخو یاز میشکری و بسر المانی مخوان يعني تشني معنا لازم مرا شو يعني اقلي معرا فكري به لانه تدارك عجرت هاتيه فلازم اقلي تطار جيرو فكري به. و پاش پر خوش بی يعني انه مثلا استاذ میجی مرا حار کرن گوتن مثلا هوا خطا او شاشه دکانه هانا رو تر بکه يعني هانا جی مرا حار کرن نه انه گوتن تتمی شاشه یا هانا. بالعكس دين اد خازم خو پیش خینم دين اد خازم لغات گندیو بعلمم فگوت نمه تار حار کن. باشە نسرین کاریش مرا مثلا خوند کەسین کون هەڵمە تەماشا دکەن کەسین دە تەمەنên وەدە دە عمرێ وەدە دکاری چەند نەسیحەتان وان بکی؟ یعنی چ بکەن چ بکەن ji bo ku bibin yekemîn ولا yani مەبەستم خوێندەکارین کو وەکە وە لە ئەوروپا دمینن. Xwedê wekî hesab tecrübet min tiştekî ne weko pir çetine yani tezûnî çû yani belkî xelk pir jê vê îşê jgêndiya pir dûr e lano tiştekî mustehîl e tiştekî kuk ne mustehîl e yani îş te tê xwestin ino tu tu kuk îstîslom neke û nezrek çûçik xwe nemre wekî min gotî û yani bila awê te hebê hedefê te hebê tu wê hedefê ro bişoxile. Wê ku bîr neke yani. Lano çi heye di vir de em ê xwe ne wek vono ne em hatine vê bajarê ne bajar kî me ye yani wekî tu zanê yani pir tişkî xweş e wextê em bibîsin yekî kurmanc li derê hono derketî li wê bajarê hono derketî ez miteeked im niko em ne sisê tenê ne ji me em em pir in em niko em kurd li derno em yo yani pirin wê em ser pê bilind in yani. Lê lê hîcme ez dibim yani gerek ême em ji wan baştir bin qezî min te ji min fehm kir ez nizanim. Ere ere. Ne ne pir dûrî evin. Kurdiya Kurdiya me gelekî baş e. Mesela hem ya te hem ya Sêzer hem ya Dilovan Kurdiya ji ber ku dibêjin gelek kes dema ku li Ewropa dirêj dirêj man Kurdiya xwe ji bîr dikin. Bawer nakim hûn Kurdiya xwe ji bîr bikin. Kurdiya we her ku here baştir bibe. Hûn bi lem şemil çûn Nesrîn yan bi qaçaxî çûn? Wala ez silef ez û biroyê xwe û diya diya min û xalê min derketin. Paşê ez jêrî daw heysoliyê bîm min bavkî xwe û dêkê xwe lem şemil kir. Dilovan we jî lem şemil çêkir tenê ez dixwazim bizanibim yanî. Wakî kefalê bî yanî ne lem şemil kefalê û pî min ji me re çêkir û em kanî. Tu berê li Kurdistanê bûyî? Erê Kurdistanê Iraq. Li ku derê bûyî li Kurdistanê? Em li Erbîlê em berî giya çûyîn Dihokê wextê em silef ji Sûriyê derketin wextê ew da tişkê pîs bûyîn em çûn Dihokê paşê berdî mehek teqrîben em çûn Erbîlê û ji wir de apî min got ka em kefalê çêkin manê mektebê manê musteqbelê me û paşê yanî hemdullah em rekê ber ya beher yanî em nehatin yanî ê xelkê hatin ê xwedê yani vêro horikê em ê xwe kefalê hatin em hatin vir işte derkê dem çûn mektebê. Bravo. Te li vê derê xwend li Kurdistanê? Erê, erê. Aha. Sêzer ka tu ji min re behs bike. Yani dixwazim meselen ciwanekî weke te ji bo ciwanên ku dixwazin di xwendina xwe de serkeftî bin çi ji wan tê xwestin? Rastî tişta herî muhim mirov wextê xwe binazimînê. Mirov zabê kengî bixwênê, mirov kengî nexwênê. Ino mirov bijî ne bes xwendine, mirov wextê xwe bidê tiştine dî jî, mirov derkevê sportê bike û wextê bû meselen demek hat ku xwendin bê, mirov xwendinê tenê bike û ne tişteke zehmet e. Mirov carê belkî li cem me digotin meselen basim ino ev tişteke ne baş e. Mirov dersa xwe fêm ke êdî çim dibire îmtîhan tişta îmtîhanê de tê tişta mirov xwendiye. Ne ne gelekî zehmet e mirov alameteke baş di wa de bêne. Yanî dixwazim vê fêm bikim bi qasî ku me ji we her siyan fêm kir li Ewropa xwendin ne hefze ne xwendin têgihiştin e fêmkirin e. Fehm e. Fêmkirin e. Sûriyê te dî hefz bû yanî bêhtir meselen Sûrî diçûne îmtîhana diketine stresê derî li ser xwe digirtin hefz dikirin hefz dikirin hefz dikirin yanî mêjiyê wan diteqiya ne li Sûriyê. Ev tişta xelat e ev tişta xelat e. Li wir ew sîstem tune, li wir tu gerek e fêm bikî. Erê rast e. Li wir hefiz tu tu fêda fêdeya wê tune. Baş e ez dixwazim bêguman temaşevan wê min vê meraq bikin. Meselen hûn niha yekemîn derketine. Hûn bi rastî ji bo hemû Kurdan cihê serbilindiyê ne. Yanî hûn serbilindiya hemû Kurdan in. Ez ji min dest pê bikin her heta Kurdekî ku li vê dinyayê hebe. Dixwazim bizanibim meselen Dilovan apê te doktor e, bavê te doktor e, tu jî yekemîn derketiye. Tu dixwazî bibî doktor yan jî tiştekî din li pêşa te heye? Wallahi ez bixwazim doktor yanî maro belkî mutewaqqa ke yanî. Wekî dibin يعني ممكن أو يعني جمع نکا هین وقت که حتی ما رو اختیار که فدخوازم نکا روینم و دوغره بفکرم يعني انه لانه هوا تشتك مصيري يعني اكيد حياتي خو جيت دا بشغلم فهيج ما يعني انه ممكنه بس يعني اب اخو حظ دكم مجال ابحاث دهار يعني حتى مثلا فرض ما طبخون يوم تخون هذا خوازم مجال ابحاث دهار ابحاث علميه بحيث يعني روينم تشتك ممكن عجار تشيكم حتى قاعد تشيناكم احوركم تشتك عجار تشيكم تشتني وانا حظ دكم بصراحه و. Tiştik din jî pir hez dikim tiştî hana di mujtema de tu basmê xwe bêlê yanî meselen ekonom yanî bifikirim jî mumkin e muhama bixwînim pê tiştina pir hez dikim muhama xêr li ana pê de hesim insanek me hez dikim ra'yê xwe hewil dim hez dikim meselen min tiştik dî şaşe eser gende denkim û meselen ser qadiye kurda jî pir hez dikim denkim meselen cemen mektebê wekî hona behs kebî ê toliyê solê gotin tu çi dixwazin ser denkin denkin gira'yê wa yanî çi muhim e em ê xwe me fikirî û يعني موضوع ما تاريخ بي فمگو اثر چه دنکم مگو از سر رپوبلیک مهاباد دنکم یعنی دولت مهاباد چه بیا مگو یعنی واكيد بين اكردم افتخار دكم انه اكردم اكونم سر تاريخي خود دنكم فاني سر هر تشتا حظ دكم و يتوقع دكم اتحدى كدوجي ممكن ناجح بم بس اشتا لازم اختياركم. Tiştê mesela kêfa min tê ku xwendevanên me, xwendekarên me yên serkeftî li Ewropa yanî alî xwe yê kurdbûn û kurdistanîbûnê jî bi xwe re dimeşînin yanî bi xwe re didin pêş. Ev e tiştekî baş e bi rastî. Çima min pirs kir Nisrîn? Mesela li cem me li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê dema ku yek mesela bekalorya elematê baş tîne yekser Çi tê bîra wî yan jî bîra wê wê here diktorî bixwîne ne? Yani mesela jî aile malbat bav dayik dibêje keça min bû doktor. Mesela kurê min bû doktor. Zêde zêde nafikirin mesela tiştekî din. Lê bi rastî ji bo te jî wiha ye yan? Bi Xwedê ê min min pir awê hez kir dibe tiştek heye nivî xwe tuxtur bê sinûr ê min hilmî me heye ez li wir xizmet dikim. İşte hewa hilmê min ez bikim. Bes hilmê tevî mezin wekî hemî Kurdiya ku ew heye ino ev biftilim welatê xwe û xizmetî miletê xwe kim yanê. Yanê Efrîn jî bêguman êşeke di dilê me de ye yanî hûn binêrin vê êşê hûn hinekî kêm dikin. Yanî hûn xelkê me yê Efrînê ku li derve dimînin keç, xort, ciwan di xwendina xwe de, di jiyana xwe de dema ku serkeftî bin tên ser televîzyonê, tên ser Rûdawê em serkeftina we tînin ser ekranê. Ne tenê malbata we bi vê yekê kêfxweş dibe, hemû xelkê Efrînê. Yani êşa wan hinekî kêm dibe yanî dibêjin binêrina bravo mala we ava ciwanên me çûne derve serê me bilind kirin. Meselen Sêzer meraq dikim bavê te mamosteyê zimanê Fransî ye. Erê rast e. Ne yanî dixwazî bibî weke bavê xwe mamosteyê ziman yan? Rastî ji bîdayetê ve bavê min yanî nexstiye serê me di in çi bav çi bixwênê divê yanî kur jî pay wî herê in aîle çi bê divê kur jî pay wî herê no dibê ji me re tişta hûn hejê kin hernê de yê min rastî kêfa min ji ji merakizê ebhasê ilmî re tê yanî ne bes طب tê de طب صيدلية كيمياء علوم hemû مواد ilmî divê cî mecalê hanê de hene rastî li vê dê li Swîsre gelkî giring in ev merakisê ha yanî muwazî ji tib re bêwa eslin tu binikarî pêş bikevê û yanî hêviya min ew e ku rojek werê em em va merakiza li Kurdistanê jî çêkin li çi rojava bê we li başûr bê û bakur bê we li rojhelat bê û ji ber ku rastî ev merakisê ha yanî ku sibe çi êşin çêbin yê ku ewel yek va luqaha ji ware dibînê yê va merakizê hanê ne weke mesela niha korona hatiye dinyayê Yê ku li va yê ku luqaha digerî ev merakizê hanê ne. Rast e, rast e. Ji xwe ê de vaksîna Pfizer jî dîtî Kurdekî ji bakurê Kurdistanê ye. Yanî hûn niha ji ber ku hûn yekemîn derketine çi bixwazin hûn dikarin bixwînin. Yanî rê li pêşiya we heta dawiyê vekiriye. Deqeyeke min maye ji bo we her siyan dibêjim. Her yek ji me re di nava deqeyekê de yanî sê deqeyekê bikin sê perçe her yek tiştekî bêjin gotina dawî. Dilovan kerem ke. Ez dixwazim bibêm ino vê necehê min vê tefawqê min ne bes ê min e yanî ê wekî me ehda dikim ji Kurdkiya re ji Efrîn re ez ji Efrînê min ji Çoqê me ez ji dêk bavkê xwe re teqdîm dikim ez pê dihesim ino hîro derketim û belkî min dengî min bi xelkê gînê dengî min bi qiçike çiçik gînê ê konin mesela pê hilm dikin û dibên belkî em ne nikanibin pê gînin ew waro dibê min kanin pê gînê û nawa xwe soçatinê jî bes jê re bişixulin bes bi xwe istislam mekin bi xwe yanî xwe çiçik mebînin wekî me gotî hewa jî muhimtir e û muhawele. لكن بطريقة يعني هنا زير بن يعني نا انه هنا بتشنكي هنا اتهاء بن ولكن تغرب فكرن وساعات خوش جوارا. Bravo. Nesrîn bêje. Xwedê wekî di li wan gotî yani nefs wê tiştî ez ez jî we dibim bes vê tiştî tev gerek hûn zanibin ê tev xweş he ew e wextê yekî kurd ser re dibe em bi we ser bilind in em bi we şûne hebû ji gî xweştir e ji elemeta xweştir e ji yek emîn bînê xweştir e wextê yek kurd ter dibe bi te ser bilind im hew ji gî xweştir e. Bilind in yanî bi te bi dilovan bi Sêzer Bi hemû xwendekarên me yên ku li Ewropa di çend salan de bûne yekemîn serketine yanî weke koçber penaber çûne lê maşallah di çend salên kêm de yekemîn derketine. Sêzer gotina te çi bû? Kêfxweş im ku îro hatime ser Rûdaw. Spas ji bo te mamoste Dilbixwîn û ji bo kanala Rûdaw ku pişta her yekî Kurd disekinî li kîja parçeyê dinyayê bê û ku ev derfet da me em dengê xwe bigihînin hevalê xwe, dostê xwe, miletê Kurd Ku em bêjine ji ware inu Kurd daîmen pêşketîne ku li kîjan kîja cihê dinyayê bin. Gelekî spas ji we hemûyan re, ji we hersiyan re hûn nûnertiya hemû xwendekarên me yên ku li Ewropa di bekaloriyê de bi ser ketine. Mala we ava, kêfxweş bûm, serkeftî bin. Dilovan Mistefa ji Almanya, Nesrîn Muhammed ji Norwêc, Sîzer Celal ji Swîsera bi min re bû. Yekemînên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne ku di bekalorya de li Ewropa bi ser ketine. Her hebin. Spas ji bo we jî we temaşe kirin. Temaşevanên hêja. Her şad.